Attendez, là, ça fait plus de monde. Ah, merci, tonton. Donc j'ai fait le tour. Voilà, voilà. Ici là, tu te rappelles, il y avait un pont là. Voilà le pont qui continue vers ce côté là. Donc il y a un grand mur de Berlin, ça on voit la plus c'est pas pour. Mais il va rentrer comment? Je suis obligé de faire. Même s'il y a eu. Là, c'est l'eau là-bas du milieu. Là-bas, là, on va mettre c'est plage. Et oh là là. Attendez. Seigneur Jésus. Garder ici le matin. Mais quel quoi ça veut dire là?
est un bon reporter. C'est pas ça. Le courant est fort. Ça, il faut te dire qu'il n'a pas attendre quoi. Regardez au Rivera Palmeraie, regardez ce qui se passe. À la rue Ministre, regardez ce qui se passe. Nos voitures s'en vont encore. Ma voiture s'en va encore pour la deuxième fois. Je ne peux rien faire. Je ne peux que filmer. C'est comme ça, il y avait garé, c'est parti là-haut. Mais vous voyez le mouvement de l'eau, ça les tire comme ça. Seigneur, oh pitié. Oui. Ma voiture. Oh. T'entends ne plus là. Vous avez vu la voiture là, ça va commencer à la bouger. Les deux là vont partir. Les deux, tout ce qui est là-bas là, ça va partir. Parce que le flot monte. Le flot monte. Seigneur. On est à la Palmeraie. Palmeraie. Côté Chip Shop. Il y a de l'eau, la voie, un côté de la voie est impraticable. Il y a trop d'eau. J'essaie de voir. Impraticable, tu vois. Côté Palmeraie. Ancien marché Palmeraie. C'est compliqué.